Eh kau, subscribe channel Bang Toing kagak lo? Kalau kagak, gue jadi umpan buaya lo. Ampun Ing, ampun. Iya Ing, gua subscribe. Pokoknya seluruh parkiran di wilayah ini gua yang nguasain. Jadi tiap hari lu harus setoran sama gua sebagai penguasa wilayah. Enak banget ya. Kita yang capek, dia yang dapat duit. Habis ah, bagaimana Uk? Daripada kita nggak ada pemasukan. Ngomong apa lu, tompel digital? Eh, kagak bang, anu itu duit saya hilang. Pokoknya kalau ada yang macam-macam, sebut aja nama gua 3 kali. Bento, Bento, Bento. Asik. Nah, itu lu paham. Kayak lagunya Haji Rhoma Irama, Bento. Salah lu Ing. Bento kan lagunya Jamrud. Itu mah Surti. Surti kan sama Bento udah nikah. Jadi Surti sama Bento sama aja. Udah, ngapa jadi ngomongin Surti lu? Udah sono, cepetan jagain parkiran. 2 siang ini, ntar rezeki gua dipatok ayam lagi. Uang kopinya kagak ada ini bang. Jagain parkiran, kalau nggak ngopi, puyeng pala bang. Iya bang, hidup tanpa kopi bagai Zeus tanpa petir. Setuju banget gua Uk. Belum apa-apa, udah minta uang kopi lu. Yaudah nih, kucing. Kalau ada kembaliannya, kasih gua. Jangan lu korupsi. Dikira kita pejabat kali yang doyan korupsi. Ayo dong, kita parkirin. Berang-berang make topi. Saatnya ngopi. Buset dah Uk, dari tadi kagak ada yang parkir sekali di sini. Kalau begini aja mah kagak dapet cuan kita Uk. Sabar aja Ing. Mungkin orang lagi pada sibuk sama urusan-urusan duniawinya. Biasa lu pakai duniawi. Muka lu tuh kayak tape biasi. Rezeki mah udah diatur Ing sama yang di atas. Kita mah tinggal berusaha aja. Omongan lu kayak orang bener Uk. Kadang-kadang gue bener Ing, tapi kebanyakan salah sih. Nah ini kali Uk, pengraris. Bang, parkir di sini aja bang. Lah, saya kan mau beli ketoprak di sono bang. Ya udah parkir di sini aja, gratis bang, dijamin aman. Tapi kan tukang ketopraknya di sono bang. Udah bang, parkir aja di sini, nggak ngapa-ngapa. Sekalian abang olahraga jalan kaki. Emang abang mau kena stroke? Kalau nggak olahraga, segerobak aja berat, sampai lagi stroke. Iya juga ya. Ya udah, tapi gratis kan? Gratis bang, kan ada tulisannya itu. Ya udah dah, kalau gitu saya parkir di sini aja. Jagain ya bang, jangan sampai hilang. Soalnya motor BPKB-nya masih di Gade itu. Oke siap, tenang aja pokoknya, aman, nyaman dan tentram. Kena juga dia Uk, jebakan toing. Toing dilawan, senggol dong. Makasih ya bang, udah jagain motor saya. Kalau gitu saya balik dulu ya. Buset ya, enak aja lu. Main balik-balik aja, biar dulu lah. Lah, katanya gratis tadi. Buset dah, kagak paham dia Uk. Jelasin Uk. Jadi begigi bang, parkiran mah gratis, tapi pulangnya bayar lah. Paham dah. Gimana sih bang? Yang namanya gratis ya gak bayar lah. Bang, zaman sekarang mana ada yang gratis? Kentut aja bayar lu. Yah dah, kena dah gua ketipu. Ya udah gua bayar. Emang berapa bayarnya bang? Semenit kan 1000 bang. Berarti kalau abang udah 2 jam jadi 120.000 bang. Buset dah, kalah parkiran mall. Lu parkirin apa ngerampok? Bang, yang ngerampok mah bukan kita tapi Zeus no. Ya ilah, duit segitu mah kecil bang. Daripada motor abang hilang, ayo. Tadi motor abang mau diambil sama maling. Untung ada kita berdua yang jagain. Lah, yang bener bang. Iya bener bang, untung aja kita berdua. Jangankan maling, setan aja takut sama kita. Kalau gitu, ya udah nih, saya kasih 200.000. Nah, gitu dong. Kalau begini kan, Anda tenang, kami senang. Ya udah, saya balik dulu ya bang. Makasih infonya bang. Pinter juga otak lu, Uk. Kak Uk gitu loh, senggol dong. Mang, misi mang. Di sini jualan tisu magic ya guys. Buset dah, bocah kenal-kenalan tisu magic. Buat siapa emang lu tong? Buat Buat saya, Mang. Katanya kalau pakai tisu magic jadi tahan lama ya. Makanya saya beli tisu magic biar hubungan saya sama pacar saya tahan lama. Eh, kutil baya, beda cerita itu mah. Lu kalau mau hubungan lu tahan lama, mendingan lu beli formalin biar hubungan lu awet. Lah, berarti saya salah ya? Salah lu, makanya nanya dulu sama yang berpengalaman. Kalau beli formalin di mana emang? Oh no, di material, kalau enggak di tukang rujak. Ya udah, saya beli dulu ya, Mang. Biar hubungan saya awet. Soalnya saya cinta mati banget sama pacar saya, Mang. Ya udah, bayar parkir dulu sini. Lah kan saya nggak bawa motor, saya kan jalan kaki, Mang. Mau jalan kaki kek, mau jalan pakai tangan kek, tetap kalau udah masuk kawasan gua harus bayar parkir lu. Ini namanya parkiran orang. Lah, gimana ceritanya, Mang? Baru dengar saya ada parkiran orang. Udah jangan ngomong mulu lu, sini bayar 50.000. Buset dah, mahal amat, Mang. Gua kan udah ngasih informasi ke lu biar hubungan lu awet sama pacar lu. Lu mau awet nggak hubungan lu? Mau, Mang. Kan Amang tahu saya cinta mati banget. Ya udah nih, saya bayar. Ya udah, saya mau beli formalin dulu ya. Siap. Bukan main deh bocah zaman sekarang. Kecil-kecil udah pacar-pacaran. Terunting aja ditinggal deh anak orang. Daripada lu gak laku, Ing. Wah, kakak. Gue bukan yang gak laku, tapi belum laku aja. Sama aja, Ing. Wah, kakak. Lumayan dapet duit banyak kita. Ngomong-ngomong, cuacanya lagi bersahabat banget ini, Uk. Ini jam berapa ya, Uk? Jam 10 lewat sekilo, Ing. Dikata beli minyak kali, lewat sekilo. Emang apa, Ing? Ini jam-jam maksiat, Uk. Lah, emang Ing. Yaudah, tunggu apa lagi? Berang-berang makan topo. Waktunya kita depo. Ing, mainnya jangan di aki-aki Zeus, Ing. Emang apa, Uk? Aki-aki Zeus nyakitin mulu. Sekali-kali kita main mahjong, Ing. Mencoba yang baru, soalnya bosen Zeus mulu. Bikin emosi aki-aki. Oke kalau begitu. Gue bacain mantra dulu ya, Ing, biar keluar naganya. Sengselia hong, waseng samayong. Mana, Uk? Kagak pecah sekali. Skater kagak didapat. Mantra lu kagak manjur, Uk. Sabar, Ing, belum beraksi itu mantra gua. Buset dah, udah mau habis, masih belum beraksi aja. Tuh kan habis, Ing. Gua kata apa? Main di Zeus aja. Lu mana main di mahjong? Yah, dia lah bocah. Gua deh tuh mulut. Lu yang ngajakin di mahjong, ngapa jadi gue yang disalahin? Wah, kak. Mangap, Ing, mangap. Gue ketawa bukannya mikir. Apa yang dipikirin, Ing? Habis ya udah, habis aja. Depo lagi lah. Depo-depo, tompel lu meleduk. Ini duit setoran parkiran apa gimana? Kalau kita nggak nyetor, bisa-bisa dijadiin bala-bala kita sama Bang Bento. Wah iya, Ing. Gue baru inget. Terus bagaimana ini? Terus gimana ini, Ing? Gue nanya sama lu nanya sama gue. Gue sliding lu. Gue punya ide spektakuler nih. Apapun masalahnya, doer solusinya. Tumben otak lu lempeng, Uk. Ya udah yuk, kita ke kediaman doer. Kemon kawanku. Wer. Buset dah, kagak nyaut-nyaut doer. Keluar, Wer, jangan pura-pura kagak denger lu. Wer, gue bawa janda nih. Mana jandanya mana? Mana? Wah, kakak. Ecek-ecek gue kalah-kalahin. Buset dah, sekali-kali bawain gue jadi beneran lah, Uk. Jangan ngalahin gue mulu lu. Gue sliding dua kaki lu. Mau ngapain lu pada sini? Mau minjem duit lu ya? Jangan buruk rupa dulu kawanku. Kita kesini bukan mau minjem duit. Iya, Wer. Kita kesini mau ngasih tahu lu kalau kita belum makan 2 hari 2 malam, Wer. Terus ngapain lu kesini? Emang gue tukang nasi padang apa? Jadi begini kawanku doer. Gua sama Kauk udah lama banget ini kagak makan yang enak-enak. Gua sama Kauk pengen makan di setoran sekali-kali. Masa lu tega banget ngeliat sahabat lu kelaparan? Gua kan sama Toing belum pernah ke setoran. Ntar gua kenalin dah janda kampung sebelah. Janda yang bohai banget itu ya? Iya, Ing, kok lu tahu? Tahu lah, montok banget emang itu dia. Gua aja sampai demen banget kalau ngeliatin dia lagi jemur baju. Lah, yang bener, Uk. Masa gua goro apa? Gua kan penakluk janda-janda muda. Yaudah, tapi kenalin gue janda kampung sebelah ya. Gampang itu mah. Besok subuh-subuh kita samperin ke rumahnya. Kok subuh-subuh? Kalau subuh-subuh kan jam-jam janda mandi, Ing. Bisa aja lu, ketek janda. Gauk gitu loh. Senggol dong. Wah, kak, kak, kak. Yaudah nih, 200 ribu. Ini biar sahabatku doer. Ayo dong, kita ke setoran. Come on kawanku. Ternyata doer lemahnya sama janda. Duer mah sama kambing janda juga mau, Ing. Yang penting janda. Ya udah, ayo Ing, kita kasih duit setoran parkiran ke Bang Bento. Gimana kalau kita depoin lagi, Uk? Gue yakin JP ini pasti. Soalnya udah depo banyak kita. Sekarang waktunya nebok, Uk. Bener juga lu, Ing. Terus ntar setoran gimana? Setoran mah gampang. Yang penting depo lagi, depo mulu, depo terus. Ini baru toing yang sesungguhnya. Wah, kak, kak.